Belai khe hambai. Chwng short speech kisa khna lainai chini Youth Organization ni General Secretary. Hai khe ba pandani chairman, Mothani bo president, TNA ni Central Committee ni chini Honorable President, chini IPFT ni Brotherhood Organization, TNA ni Central Committee ni borom bo manani nango, respect bo manani nango. Tini Pramod Boro hai 11 bosor organization o twiwi Forest Department ni bo Honorable Minister, chini borom gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia, tei daisa achukjak, tei nograi motom wngwi sokphaijak chini IPFT ni Central Committee ni chini Honorable General Secretary, siba duljagwi tongnairok bai kok salainani bagwi, hai khe ba malainani bagwi jora manmani bai. Tei tini hai jorao Tripura hasteni joto chini Tiprasani bagwi demand khlai tongo tini. A jagao any time, any second, any place, jekunu jagao kono kichu wngwi mano. Wngwi bo phaikha, wngwi bo tongo, agami dino wngnani bo chances tongo. Hai phano chwng uklok o saya bai tini struggle khlai tongo, samung tangwi tongo. Nangni thani ani paithakni ani kobongmung tongnai. Chini o leader rok nijini langma rithani bo, nijini thwi rithani bo, norokni sudu kolom twi thopsa se rwnani bagwi ang nono kobogo. Norokni uansukma, norokni hamjakma, norokni support, abo se chwng sano. Taisingkhe chini ST Corporation bono mano Sir Mongol Debbarma kwbangma kok sawi thangkha. Aboni bagwi aswk kok kolok saliya, norok jotono bujijak, norok jotono leaders, norok chini Tiprasa bongsoni bisingo norok wngkha intellectual, nokni thani o chwng omono suggestion sano, phaidi o dophano phiyoknani bagwi, bwskango chini je samung tangnani bagwi je chango ri khaui ongkhormani o, norok bo jotono joto mansa internally, physically joto mansa norok bo sahajyo khlaidi, o dophano phiyoknani bagwi ang obono kobogwino ani kok samani no ang orono mwthakka, jotono hambai, kaham kwrwng tongbaidi, IPFT long live. Ekmatro chwng bahai tongnai, chwng sak bai sak, chwng ma hamjaklainai. Thansa ma tongnai thansa. Tini chwng nono thansa chwng nugo belai chwng khusi wngkha. Eto bor chini gathering. Oboisoi chwng saimano chwng kono khlai maya. Nono chwng promotion ri maya. Transfer khai maya. Tongno phailai jago. Omono proman. Chwng hano hamjago, dophano hamjago. Omono proman. Ang tei proman naiya. Chwng promotion maya, kwbangma tongma officer tongo. Kormochari si promotion maya. Ani right, ani odhikar. Abo si mangliya se. Dophano chini borok dukhu naiya bole. Kwbangma oro promotion maya tong sakmano. Omo ni ekmatro karon. Usung ma saka. Chini oro Tiprasa rok khe chwng rang bai kuno lenden kwrwi. Oro investment cholo. Sentiment bai cholo, sentiment bai cholo. Ang borok kotorno borok ma saka. Chwng rang pang abo chini borok kothaiya, chini sentiment se sobse important. Je hare chwng thukejakha, bonchito wngkha chwng, chini deha tongo, chini hao tongwi, abo chini sentiment. Rang thangnai phainai, chakri manai manai wngnai, abo tongnai part of chini society o, kintu chini sobse sentiment chini deprivation. Bonchito chwng, ang justice maya, social justice maya. O chini sobse important. Ang je ani manthai tongmani abo chwng maya. Tangwi maya. Fighting for justice. Justice mo chwng fight khai. Bo chini important. Boni ang khakao tini ni noni midterm ni conference successful wngthung. Chini okra phai. Onek kok saywi no songkhipto bhabe koyekta bishesh guruttopurno bepar no khub kom somoi bai no ang narwknani chesta khainai. Je kuno rajyo ba elakani songkhalogu jonogosti bono songkhagoristho jonogostirok bono niyontron khai tonnani, bono joto dik diya, boni niti nirdaron khaimanno baidho badhokota khaiwi manwi cholinani, abo sadharon bhabe joto jati gosthini bagwino projojjo. Chini oro oitihasik karone chwng songkhalogu wng thangkha. Rashtriyo rajyoni khomota chini yago kwrwikha wng thangmani. Aboni bagwi jati, adibasi jonogosti je somosya o kwlaikha, agami dino ei somosya rok hoite chwng bahai khai mukto wngman. Abono adibasi andolonni mul uddesyo. Chini oro o adibasi jonojatini andolon 1945 hoite arombo khaikha. Tabuk 2020. Onek ghat protighat, onek ancholik bodol, rajnoitik bhabe, orajnoitik bhabe kam khailainani chengwi abo baksa sothik bhabe palon khaimaliya, kam khaimaliya, abo kwrai thangbaikha. Ei obosthani yagulo IPFT 2009 chwng je kwtal khaiwi chini Tripurani 12.5 lokho tribal jonogostini ostitto no kwrak khainani narwknani tei Bharatiyo Songbidhanni bisingtwi tongwi bini je odhikar rok abo kayam khainani. Ei ullokho naiwi 2009 ni je chini prothom yapri semani, tabuk abo kromoso teibo kwrak khaino chwng agok tonglaio. Ei chini andolonni je gotidhara, abo sothik potheno chwng agok tongo. Abono ei andolonni pholaphol baino abo proman wngwi tongo. Bidhan Sabha o, Parliament o chini protinidhitto kwrwi. Ei obostha o chini andolonni phosolni bagwi chwng tabuk Bidhan Sabha o chwng aro chini protinidhi, nirbachito protinidhi chwng rohor mankha. Ekoi sathe BJP jatiyo party borok bai tongwi chwng bai rajnoitik jot ma khaikha. Hwnkhe tabuk Bidhan Sabha o chini protinidhi kok sanai shunyo tongmani, Ontotopokhe ei IPFT ebong joto bodolni somilito songram bai chwng tabuk sudu Bidhan Sabha ni phataro ya, Bidhan Sabha o chwng lorai khainani subida mankha. Ekoi bhabe rajyo sasono bo sason khomotani eto ongso o khomota chini yago tabuk tongo. Hwnkhe ei je tabukni prekhapoto chwng Bidhan Sabhani phataro, Bidhan Sabhani bithiro teibo bahai khe jordar andolono chwng abo tlangnai. Ebong chini lokshyo bosto Tripurani ADC elakano purnango rajyo swnamnani phasingo teibo kaham khai chwng andolon mukhi wngwi ei pithok rajyo Tripurano no kayem khainani. I obosthao tabuk mono chini sobcheye joruri ma naharnai abo wngkha je chini thani o rajnoitik khomota, sason khomota tongmani abono puro puri bebohar khaiwi chini Tripura rajyoni somosto adibasi jonogosthini thani o ei sujog subida odhikar no adai khai riwi jati sotta bwskango agokna bagwi teibo yapri dolainani, yapri kodom barinani. Ei muhurte o chini bwskango ekta choba kotor. Ei choba tamni choba? Gonotantrik raida o nirbachonni bisingtwi choba. Orthat poriskar bhabe bwskango ADC ni nirbachon. Ei ADC nirbachon uda wngno wngya, somoi moto wngno wngya, abo twiwi ekta asongkha onekeno prokash khaio. Kintu tini 21 tarik February o bachaui mono poriskar bhabe chwng nugo je somoi motono ADC ni nirbachon wngnaino. Abo tei kuno herpher khainani subida kwrwi kha. 17 May tabukni council meyad ses. Radhacharan Babu songni council 17 May porjonto. Acha, 17 May ni ageno notun 28 jona MDC nirbachito wngnai ebong je rajnoitik bodol sobcheye besi ason mannai, orthat komse kom 16 ta ason mannai, bono Khumulwngo khomotao, khomotani chair o achuknai. Ei obosthao chini adibasi jonogosthini bini nyajyo paona ebong chini prokrito naharmani Tipraland adai khainai hwnkhe ADC ni kwtal je sason, yani council ba sasonni joto dik abo tribal ni thani no ma tongnai. Tribal no o sason khomota ma yapharnai. Jatiyo party rok, Congress, CPIM, BJP, jatiyo party bongni jatiyo niti bai cholio. Hwnkhe chwng aswk din obhiggota wngkha je ADC gothon wngmani 1979 prothom election wngwi ADC gothon wngkha 1982. Abo Saptam Tohsil bai khaijak ADC. 1984 aphuru Sosto Tohsil Tripura o chalu wngwi, aphuru simi Sosto Tohsil onusare o oro sason khomota wngnani kok. Kintu chwng tamo nukha, sei Saptam Tohsil mutabek je sason porikathamo khaijakha, abo tei kunu poriborton tabukbo khaijakya kho. Jodio no Sosto Tohsil wngkha khai, aboni aini khomota, onyo khomota onek bisi tongmani. Abo khaijak, tabukbo khaijakya kho. 28 ta seat, aro bo tabuk joto seat no ST reserve ya. Age o satta seat unreserved tongmani. ATTF bai chukti wngwi kisa komiwi tabuk khe tinta seat unreserved tabukbo tongkho. Kintu tinta seat phano unreserved aro tongna kok ya. Joto ST seat wngna kok. Tabuk kwtal khaiwi je Sosto Tohsilni ain songsodhon wng tongo, aro rogo abo guarantee wng sinai. Aro jotono ST seat wngkha. Abo seat bo ta 28 plus 2, abo 50 wngnai. 50 ni bisingo 44 ta elected, tei soita khai nominated. Abo wngsinai no, kenona Tripura Bidhan Sabha abo pass khai rohorkha. Hingke ADC aro o tabuk to village committee simi se tongo. Ei village committee ni saka o tei duita layer tongnai. Ekta block level council, tei kaisa hingkai nini, tei kaisa nini district level ni council. Jotono elected body, three tier panchayat hai abo wngnai. Tabukni zonal, sub zonal to abo mononito. Ekmatro village committee simi se nirbachito. Tei thachingni samani sason khomota, rajyoni sason khomota jokhon jatiyo party ni thani tongo, aphuru boni subida onusare o ADC prosason no borok bebohar khaina naio. Jemon nongdi gram panchayat ebong village committee khomota pala bodol wngmani yagulo onekgulo panchayat sodosyo kwrwikha, gram pradhan kwrwikha, omo kwrwikha, omo kwrwikha, ekoi bhabe village committee o nini chairman, vice chairman omo tomo kwrwikha. 587 ta village committee ni ordek ni bisi tabukni village committee rok nirbachito sodosyo kwrwi. Chwng IPFT hoite saka, panchayat ni uponirbachon ni ek songe no village committee ni shunyo asono bo nirbachon ma khainai. Kintu majority cabinet member tongmani yagulo BJP ni chwng abo karjokor khai manliya IPFT hoite. Orthat cabinet to chwng abo approve khai manliya. Abo thangkha ekta dik. Onno dik hingkha khe ADC ni bagwi je khomota songbidhano tongo, ebong tabuk ei songbidhan songsodhon wngwi teibo khomota rijakno, abo tubungno jatiyo dol ni thani o tongthokna khe o khomota rokno borok yapharya, yapharnani lenai othoba yapharya tongnani chesta khai tongo, jate khaiwi tribal ni bini je nnajjo odhikar hoite, gonotantrik odhikar hoite bono khorbo khai tongnani. 25-30 bosor ADC chalokha, modde nini ako duita soto soto town bade jotono borok chalok tongkha. Kintu ADC ni je khomota aro nini ain, bichar bibhag, bichar bibhag khomota tabo proyog khaijakya. Council o, village level o nini bichar bebostha kuno kwrwi. Othocho ain o poriskar se tongo je village committee level o aro nini aro goma tongnai, court ma tongnai, village court ma tongnai. Kwrwi, tabo kwrwi. Sangatik rokom bhabe abo deprivation. Constitutional right no deprivation hai wng tongkha. Hingke tabuk to Sosto Tohsil Songsodhon wngwi wngkha ni romna sidi, wngsini abo tei na khe tongmani. Somosto prokriya ses wng thangkha. Thanai 20 tarikh o January o last boithok wngkha Guwahati o, aboni pore tabuk o parliamentary committee borok tabuk report ma risinai. Report rikhai abo parliament o pass khaiwi Rashtrapati onumodan khaino abo karjokor wngnai. Jar phole ei je 50ta seat jeta abo ei muhurte April maso je nirbachon wng tongo, o 50ta seat abo wngwraya khu. Ain pass wngma pore khai poroborti o abo karjokor wngnai. Tabuk 28ta seat no tabuk nirbachon wngnai. Je ei nirbachono jodi poroborti khomota jatiyo dol thani thangkha khai, o agi je deprive wng tongmani, o deprive no wngwi tongsinai. Aboni bagwi nango ADC tribal area. Sotkora 85% tabuk tribal majority. Hingke aroni sason khomota tribal ni yagono tongna nango. Bahai khe tongnai, bahai khe phainai khomota. Chini bisingo anchalik dol kwbangma tonglaio. Chini IPFT badebo, oro chini INPT tongo, IPFT Tipra ha tongo, NCT tongo, TPB tongo. Chwng to conference o, meeting o salaio, jotono ek wng. Gonotontro raida bai je Bharatborsho o sason cholio, o jaga o joto ek wngwi khainani subida khub kom. Ekdik diye jatiyo dol rokni chap, onno dik diye chini anchalik party rok bisingo netritwo je ritenai rok bong bisingo bongni ego problem. Aboni bagwino chwng 100 bisingo 100 ek khai manano aboni sombhabona ei muhurte le kom. Ei obostha o bachawi jodi chwng tribal ni thani suwai suwai ADC ni khomota yapharna hwnkhe abo ekmatro sujuk, norokbo chinta khainai di, sabono rikhai cha. Samung thani khomota rihogwi cha. Chwng tongmano sanai na, tei kubuni dol rokno khomota rihornani subida bo kwrwi, bono somortho bo kwrwi. INPT khomota thangmanai, Tipra ha khomota thangmanai, ekok bobe NCT thangmanai, maya. Kintu norok borokni jotoni ojogotdo ashirbad bai IPFT ekmatro Tripura o rajnoitik bodol, je rajnoitik bodol Bharatni Nirbachon Commission bai swikrito, recognize khaijak. Tei kebo kwrwi. Rajyoni sason khomota o chwng wngsida. Tei sabo ongsidar tong. Emonki jera pithok rajyo nainai, bo dol Bharatborsho o khomota o tong, ekmatro IPFT sara kuno kebo kwrwi. Hingke norok bo jotono oikoboddo wngwi aswk rwkha khe 2020 ni ADC election o chwng kwplai wngmano, kwplai wngwi majority seat manwi chwng Khumulwng dokhol khai mano. Abo poriskar bepar.